Que veux-tu, Diego? Quand vous faisiez la cour à Desdemona, Michel Cassio a-t-il connaissance de vos amours? Oui, du commencement à la fin. Pourquoi me le demandes-tu? Juste pour le savoir, rien de plus. Et à quoi donc pensais-tu, Iago? Je ne croyais pas qu'il l'a connu. Oh, si. Euh, il, euh, il nous a souvent servi d'intermédiaire. En vérité, Oui, en vérité. Vois-tu là quelque chose? Cassio n'est-il pas honnête? honnête, Oui, honnête. autant que je puisse savoir. Comment? Que penses-tu? Ce que je pense, par le ciel. Ce que je pense, Seigneur, par le ciel, il répète mes paroles, comme si ce pensée recélait quelques monstres trop hideux pour être montrés. Tu veux dire quelque chose? Tout à l'heure, à l'instant où Cassio quittait ma femme, je t'ai entendu dire « ceci me déplaît ». Et encore, quand j'ai dit qu'il avait ma confiance pendant tout le temps de mes amours, tu t'es écrié « en vérité ». Et je t'ai vu froncer et rapprocher les sourcils, comme si tu eusses enfermé dans ton cerveau quelque horrible soupçon. Si tu m'aimes, montre-moi ta pensée. Seigneur, vous savez que je vous aime. Je le sais. Et c'est parce que je te sais plein d'honneur, d'attachement pour moi, parce que tu pèses tes mots avant de les prononcer, que ces pauses de ta part m'alarment davantage. Tant le misérable, déloyal et faux, de telles choses sont des ruses d'habitude. Mais dans l'homme sincère, ce sont de secrètes délations qui s'échappent d'un cœur à qui la vérité fait violence. Pour Cassio, j'ose jurer que c'est un homme d'honneur. Je le crois comme toi. Ah, les hommes devraient bien être ce qu'ils paraissent. Ou du moins plutôt ciel que ceux qui ne sont pas ce qu'ils paraissent furent enfin forcés à paraître ce qu'ils sont. Oui, mais les hommes devraient être ce qu'ils paraissent. Eh bien alors, pour Cassio, je pense que c'est un homme d'honneur. Il y a quelque chose de plus dans tout cela. Parle-moi comme à toi-même, comme tu te parles dans ton âme. Exprime ta pensée la plus sinistre par le plus sinistre des mots. Mon noble Seigneur, quoique je sois tenu envers vous à toutes les obéissances, je ne suis point à ceux dont les esclaves même sont affranchis. Proférez mes pensées. Quoi? Supposez qu'elles soient basses ou fausses. Et dans quel pays n'entrent pas quelquefois des choses souillées? Quel homme a le cœur assez pur pour n'y avoir jamais admis quelques soupçons téméraires qui viennent y tenir leur cours, y plaider leur cause, et siéger à côté de ses opinions légitimes? Diego, tu conspires contre ton ami. Si, dès que tu le crois offensé, tu refuses à son oreille les confidences de tes pensées. Je vous en conjure d'autant plus que peut-être je suis injuste dans mes conjectures. C'est là le malheur, c'est là, je l'avoue, un trait de mon caractère, de soupçonner toujours le mal. Souvent, moi, ma défiance voit des choses, des fautes qui n'existent pas. Je vous supplie donc de ne pas prendre garde à un homme qui conjecture ainsi de travers. De ne pas vous forger des inquiétudes sur ces observations vagues et peu sûres. Ça n'est bon ni pour votre bien, ni pour votre repos, ça ne l'est pas pour mon honnêteté, mon honneur, ma prudence, que de vous laisser connaître mes pensées. Que veux-tu dire? Mon noble Seigneur, pour les hommes et pour les femmes, la première richesse de l'âme, c'est une bonne renommée. Qui dérobe ma bourse? Dérobe une bagatelle. C'est quelque chose, ce n'est rien, elle fut à moi, elle est à lui, elle a eu 1000 autres maîtres. Mais qui me vole ma bonne renommée? Me vole un bien qui m'appauvrit réellement, sans l'enrichir lui-même. Par le ciel, je connaîtrai tes pensées. Vous ne les pourriez connaître quand mon cœur sera dans votre main, vous ne les connaîtrez pas tandis qu'il est sous ma garde. Ah, Seigneur, gardez-vous de la jalousie. C'est un monstre aux yeux verdâtres. Il prépare lui-même l'aliment dont il se nourrit. Cet homme trompé vit heureux, qui certain de son sort n'aime point son infidèle.
Mais oh, quelles heures d'enfer compte celui qui idolâtre et qui soupçonne, qui doute, mais aime avec passion. Oh malheur. L'homme pauvre, mécontent, est riche, et assez riche. Mais la richesse fut-elle infinie, elle est stérile comme l'hiver pour celui qui craint toujours de devenir pauvre. Ah, bonté céleste, protège de la jalousie tous les cœurs de mes amis. Quoi? Qu'est-ce ceci? Crois-tu que je voulus me faire une vie de jalousie, suivre sans cesse tous les changements de la lune avec de nouveaux soupçons? Non. Être dans le doute, c'est être décidé, sans retour. Regarde-moi comme une chèvre. Si jamais, semblable à celui que tu viens de peindre, j'échange les occupations de mon âme contre ces suppositions exagérées et légères. Ne me rendra point jaloux de ma femme, parce qu'elle est belle, mange bien, parle librement, aime le monde, chante, joue et danse bien. Où règne la vertu, tous ses plaisirs sont vertueux. Je ne veux pas même puiser dans le sentiment de mon peu de mérite la moindre alarme, le plus léger soupçon de son infidélité. Elle avait des yeux, elle m'a choisi. Non, Yago, je verrai avant de douter. Quand je douterai, je chercherai la preuve. Et après la preuve, il n'y a plus qu'à partir. Au diable à l'instant, hein, l'amour ou la jalousie. Eh bien, j'en suis ravi. Je pourrais à présent vous montrer plus librement l'amour et le dévouement que je vous porte. Recevez donc de moi cet avis. Veillez sur votre femme. Observez-la bien avec passion. Regardez-les d'un regard qui ne soit ni jaloux, ni rassuré. Je ne voudrais pas voir votre noble et généreuse personne trompée par sa propre bonté. Veillez à cela. C'est là ce que tu dis. Je connais bien les mœurs de nos contrées. Nos Vénitiennes laissent voir au ciel des tours qu'elles n'osent montrer à leur mari. Leur conscience la plus scrupuleuse consiste non pas à ne pas faire, mais à tenir caché. C'est là ce que tu dis. Elle a trompé son père en vous épousant. Et quand elle semblait craindre et repousser ses regards, c'est alors qu'elle vous aimait le plus. C'est vrai. Elle faisait ainsi. Eh bien alors allez, celle qui sut si jeune fermer les yeux de son père, qui crut qu'il y avait de la magie. Ah, mais je suis bien blâmable. Je vous demande humblement pardon de mon trop d'amitié pour vous. Je te suis obligé pour jamais. Tout cela a quelque peu troublé vos esprits, je le sens. Pas du tout. Avouez-le moi, je crains que cela ne soit. Vous voudrez bien considérer, je l'espère, que tout ce qui s'est dit part de mon amitié. Mais je le vois, vous êtes ému. Je vous en prie, ne donnez pas trop d'étendue à mes remarques, ni plus de portée que celle d'un simple soupçon. Je n'y veux rien voir de plus. Ah, si vous le faisiez, Seigneur, mes paroles auraient d'odieuses conséquences auxquelles ne tendent nullement mes pensées. Je pense seulement que Desdémone est vertueuse. Mais puisse-t-elle vivre longtemps ainsi? Et puissiez-vous vivre longtemps pour le croire? Adieu, adieu. Si tu en découvres davantage, instruis-moi de tout. Et charge ta femme d'observer. Laisse-moi, Iago. Seigneur, je me retire. Pourquoi me suis-je marié? Cet honnête homme en voit et en sait plus, beaucoup plus qu'il ne m'en révèle.